Pyaw ai, a lu ai laban nhtoi rai u ga, ngu na shakram dat nngai. Anhte ahkying aten du wa sai hte maren, anhte nawku daw jau ai aten hpe hkungga hku na, anhte hkying 12 hta hpang ai hte maren, anhte ndai ahkying aten kaw na, nawku daw jau ai lam hpe anhte ni hpang wa na re ga ai majaw, anhte du sa nu wa ni yawng myit masin yawng hpe hkyen lajang let Karai Kasang hpang de jawm sit shang wa ga, ngu na saw shaga dat mayu hku re. Shawng nnan e Chyum daw langai hte nawku hpawng hpaw ai hpe hti mayu hku re. 95 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 1 kaw na 3 du ga hti sa wa na nngai. Wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau nga ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangwi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga, kaning rai nme law, Yehowa gaw Karai Wa kaba hte hpara ni mahkra a ntsa e hkawhkam kaba rai nga ai. Karai Kasang mying ningsang hta anhte a hpawng hpe kyu hpyi amnawng ga. Chyoi pra san seng a htum ai Wa Karai Kasang e, nang Wa chyeju san san de anhte ni dai ni kalang bai hkrum tsup let Karai Kasang a mying ningsang hpe garu jahtau na matu ahkying aten lu la saga ai majaw, nang Wa chyeju hpe nachying shakawn nngai. Karai Wa e, anhte ni hkrum tsup ging dan ai ni n rai ga ai, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai marang e anhte ndai shara tsap lu ni rai ga ai. Wa e, nang Wa chyeju, nang Wa mying ningsang hpe anhte ni jahtau garu shakawn, mahkawn shakawn ai, mungga majat ai, Chyum laika jawm hti ai, langai hte langai kanawn masum ai lam ni yawng hta Karai Kasang nang Wa chyoi pra mying ningsang hta anhte kyu hpyi ap ga ai. Karai Wa ra sharawng hku na anhte ni galaw hkum sa lu na matu chyeju jaw ya rit. Nang Wa chyoi pra wenyi anhte hte shanu nga hte maren, anhte shakawn kungdawn ai shagu gungga yawng nang Wa hta hkrang tu wa u ga. Ndai hpawng hpe anhte ni nnan hpang ai kaw na, anhte ni Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ahkying aten ngut kre aten du ga, Karai Wa anhte hte rau shanu nga rit, ngu na Yesu Hkristu a mying hta gang let kyu hpyi amnawng dat ga, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte a ka-ang e, Yesu tsap nga rit, dai nawku ahkying hpe shachyoi shapra rit. Ya ndai aten hta gaw, dai ni anhte a sara kaba hku na, anhte hpung masha ni yawng a matu hkalum ga hte rau shaga na ahkying aten jaw ai hku re, dai hpang e anhte kanu kana ni hku na, Karai Kasang hpe mahkawn hte nawku daw jau hpe woi awn la na matu maklang na saw shaga dat ai hku re, ndai shara kaw na, dai ni magam ang ai lam ni, tinang ang ai aten hta yawng ni jawm amnawng sa wa ga, ngu na matu Yesu Hkristu mying hta yawng hpe saw shaga dat nngai law. Tsawra hpung masha ni, Karai Kasang hpe ahkying aten dep shi e shara hta masat da ai shara kaw, Karai Kasang hpe naw rau sha jawm nawku daw jau lu ai chyeju ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ahkying aten hpe hkungga hku na, aten dep, aten tup hta Karai Kasang hpe hkungga ai hte daw jau shang lawm ai hpung masha yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang a mungga hta 61 lang na shakawn, dahpawt ngai hti ai mungga kaw rawng ai. Karai Kasang hpe tam u nga, Karai Kasang a mai kaja ai chyeju, mai kaja ai tsawm htap hpe mu lu na matu, Karai Kasang a htingnu shara de ngai sit shang let, Karai Kasang hpe ngai tam nngai nga mungga, shakawn kungdawn hta anhte mu lu ai re. Dai re ai majaw, anhte Karai Kasang a man kaw sit shang ai re. Shakawn Kungdawn 95, 100 du ga hti ga, shi a man de, shi a chyeju hpe, shi a kashu kasha ni, shi a sagu hpung masha ni, shi a chyeju hpe dum ai hte, shi a man de sit shang ga, nga re. Dai majaw, nawku jawng Karai Kasang a man kaw, nawku jawng de sa ngu gaw, Karai Kasang a man kaw sit shang ai rai nga ai. Rai timung, shada da ma mu na re. Dai ni gaw tinang a hpunau, kanau kana ni rai na re. Ni dai re ai majaw, anhte Karai a myi man hpe tam ai, Karai hpe yu ai, Karai a hpung shingkang hte Karai a mai kaja tsawm htap ai chyeju hpe, shi a chyeju hpe dum ai hte, shi a wang hte, shi a man hte, shi hpe nawku daw jau re ai majaw, anhte hkungga lara chyeju dum ai myit masin hte, anhte gun hpai sa shawang alu kaw na hkawt, Karai Kasang hpe hkungga yu ngwi mahku, madum sumpyi hku na sak jaw ai re. Karai a mungga hpe jawm hkam la ai lam, mungga hpe madat mara hkam la na jawm daw jau na sak hkrung lam hta jai lang ai lam, shada da mahku mara kanawn mazum ai lam, langai hpra galaw let, Karai Kasang jaw ap da ai, shaga ai lam hta kangka sadi dung ai hte daw jau ap lawng sa wa ga, yawng hpe Karai wa shaman ya u ga. Yawng hpe e kalang mi bai, Madu Yesu a mying tsang hta e, kabu gara ai hte hkap tau hkalum la ga ai law. Anhte dai ni kalang mi bai, sak hkrung ai Karai Kasang hpe e, mahkawn shakawn na matu, mungga ni hpe anhte hkam la na matu, dai ni ndai shara hta anhte du sa nga sai hte maren, anhte a myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hpe hkyen lajang let, lai tsaw htum ai Karai Kasang hpe e, anhte ni yawng sha, rau sha rawt tsap let, anhte grau htum ai chyeju nga mahkawn hte e matut nna Karai Kasang hpe e nawku daw jau sit shang sa wa ga law. Dai Karai Kasang gaw anhte shakawn ging ai Karai Kasang rai nga ai, shani shagu na asak hkrung lam hta anhte hpe e lam woi lakawn ya nga ai, anhte pyaw ai ten nga ai zawn, yak hkak ten mung anhte ni hkrum sha lai wa sai. Rai timung, Karai Kasang gaw anang ai hpe n kabai kau da ai, galoi mung dai ni du hkra anhte hpe e rau rai nga ya ai Karai Kasang rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a chyeju ni anhte ni langai hpra mung i hkam la nga sai hte maren, dai chyeju ni hpe anhte ni myit mang let, sumru let, yin la nna, sak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai myit masin hte matut nna, ndai mahkawn hte e anhte ni yin la let shakawn sa wa ga law. chyeju ni hpe gaw hti ndang hka anhte hkam la nga ai ni rai nga ga ai re. Dai ni nang ngai myit pu myit ru, myit tsang hkyi ba hkrum ai ten hta, dai Madu a chyeju hpe anhte myit dat yu ga. Madu a chyeju ni gaw mauhpa ni rai nga ai re. Lai mat sai ahkying ten hta anhte hta Madu a chyeju ni law htam nga, dai hpe kalang mi bai sawn yu na, shawng na asak hkrung hkawm sa lam hta mung, Madu Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw nga ai hpe, chyeju dum ai myit hte kalang bai anhte shakawn sa wa ga. Madu Karai. Anhte Chyum laika hti hte matut na nawku daw jau lu na matu, 91 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 1 kaw na 16 du hkra. 91 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 1 kaw na 16 du hkra. Saw htum ai Wa a shim ai shara e dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga lu ai. Ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbyi shara hte wa hpang, ngai hpa nga ai Karai Kasang nang rai nga ndai, nga nna tsun nga na nngai. Kaning rai nme law, shi gaw u hkam ai wa a makam hte bya wa ai ana ahkya hta na, nang hpe mawai la na ndai. Shi a singkaw mun hte shi nang hpe magap da nna, shi a singkaw npu e nang shim nga lu na ndai. Shi a sadi sahka gaw n-gang hte hpyen palawng rai nga ai, shana na hkrip hpa hte shani e gap dat ai pala hpe, ntsin e kawang hkawm ai ana ahkya hte, jan pungding e byin ai ali awaw hpe nang n hkrit ra nga ndai. Na a makau e masha 1000, na a hkra maga e mun mi kataw timung, dai nang hpe hkra lu na n rai. Kaja wa na a myi hte nang mada yu nna, tara nlang ai ni hta kap wa ai ari hpe mu lu na rin dai. Yehowa e, nye a shingbyi shara nang rai nga ndai. Nang gaw saw htum ai Wa hpe na a nga shara shatai nu ai. Aru ara nang hta byin lu na n rai. Machyi makaw na a sum hta ni wa lu na n rai. Lam shagu hta e nang hpe bau sin na, na a matu shi a lamu kasa ni hpe shi hkang da mu ai. Nlung hta na lagaw n htu u ga, shanhte a lata hta nang hpe pawn la na mara ai. Hkanghkyi hte pu htum a ntsa e nang hkawm lu nna, hkanghkyi hkalung hte paren hpe kabye lu na rin dai. Ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawai la na we ai. Nye a amying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na we ai. Shi ngai hpe shaga yang, ngai htan na nngai. Ru tsang ai hta ngai shi hte rau nga na nngai. Ngai shi hpe sai la nna shagrau na we ai. Prat galu ai hte ngai shi hpe shakat ya nna, nye a hkye hkrang la ai lam shi hpe madun dan na we ai. Hti mat wa yawng a ntsa Karai Wa grau na shaman ya u ga. Anhte yawng jaw bang da ai alu hpe myit masin langai hte sha jawm ap nawng daw jau sa wa ga. Anhte hpe tsawra n chyen ai galoi mung lu na sha na pu na hpun na myit tsang n ra hkra galoi mung yu lakawn nga ai, tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa chyeju gaw anhte ntsa law htam la nga ai, hti ndang hkra jaw da ai ndai shaman chyeju ni hpe anhte shani shagu myit sawn sumru let nang Wa chyeju hpe shakawn lu ai kashu kasha ni shabyin shatai la ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, dai ni anhte ndai nawku Htingnu hta nang Wa hpe nawku daw jau na matu du sa wa ai nang Wa kashu kasha ni langai hkrai a ntsa mung nang Wa grau na shaman chyeju jaw ya rit. Shanhte myit masin hpe nang Wa yu ya ai hte maren, shanhte ap nawng daw jau ai a marang e nang Wa kaw na grau ai shaman chyeju ni hpe hkam la lu ai ni langai hkrai shahpyin shatai la ya rit. N du n lu sa nga ai nang Wa kashu kasha ni a ntsa mung, shanhte nga ai shara hta nang Wa chyeju hpe shakawn lu ai kashu kasha ni shahpyin shatai la ya rit, ngu na anhte ja wa hpyi re. Anhte ndai nawku Htingnu de anhte du sa wa shaloi, anhte ja gumhpraw alu ni hpe mung anhte gun sa wa ga ai re. Madu Karai Kasang Wa e, masha hkum nan sa jaw bang ya nga ai nang Wa kashu kasha ni a ntsa e mung, online hku na direct bang ya nga ai nang Wa kashu kasha ni langai hkrai a ntsa mung, nang Wa grau nna shaman chyeju jaw ya rit. Htam shi hku na, gawgap alu hku na, laksan alu hku na, shawa alu hku na, tsinyam alu hku na, amyu myu bang jaw bang ya nga ai nang Wa kashu kasha ni langai hkrai a ntsa e, grau ai htum ai shaman chyeju ni hpe shalaw jahtam ya rit, ngu na mung anhte hpyi ga ai re. Madu Karai Kasang Wa e, ndai ja gumhpraw alu ni hpe anhte jai lang na matu, woi awn hparan nga ai komiti amu madu, ningbaw ningla ni langai hkrai a ntsa mung, nang Wa kaw na shaman chyeju jaw ya ai hte, grau na nang Wa ra sharawng ai magam bungli ni hta ndai ja gumhpraw alu ni hpe jai lang akyu jashawn lu na matu woi awn lu ai shadang shi shadang sha ni langai hkrai shahpyin shatai la ya rit, ngu na anhte ja wa hpyi re. Madu Karai Kasang Wa e, ja gumhpraw alu sha n rai, anhte tinang chye ai magam bungli, tinang chye ai ta hpaji, tinang chye ai matum sumpyi ni hte, tinang hpe jaw da ai shaman chyeju mahku ni hte, nang Wa hpe shakawn shagrau let, shanglawm daw jau nga ai nang Wa kashu kasha ni law law rai nga ga ai re. Dai ni yawng a ntsa mung nang Wa grau na shaman chyeju jaw ya rit, nang Wa grau na ap nawng daw jau lu na aten ahkying ni hpe mung nang Wa shaman ya rit, ngu na anhte ja wa hpyi re. Madu Karai Kasang Wa e, matut na ndai nawku Htingnu hpe anhte matut na mortgage hku na jaw shama lu na matu mung anhte naw ra nga ga ai re. Madu Wa, anhte hpe shaman ya ai ndai nawku Htingnu gaw grau na nang Wa sasana magam bungli a matu akyu jashawn lu ai nawku Htingnu rai wa u ga. Grau na ndai nawku Htingnu a marang e nang Wa hpung shingkang hpe shadang shadawng lu ai Htingnu mung rai wa u ga. Ndai Htingnu hta garam lajang ra ai lam ni law law naw nga ai re. Nang Wa chye ya nga ai hte maren, anhte hta ra nga ai ja gumhpraw alu ni hpe mung nang Wa matut na shaman ya rit. Jaw bang na rai nga ai nang Wa kashu kasha hpung masha ni langai hkrai myit masin hpe mung nang ahtawk ya na, grau na ndai nawku Htingnu hpe shatsawm shahtap galaw garam ai lam ni hta myit masin hkungga hte, ja gumhpraw hkungga hte shang nawng lu let, shaman chyeju ni hpe hkam la lu ai hpung masha ni langai hkrai shahpyin shatai la ya rit, ngu na anhte ja wa hpyi re. Madu Karai Kasang Wa, anhte hpyi shaloi, n hkum n tsup ga ai re rai timung, nang Wa gaw anhte hta ra nga ai lam ni yawng hpe grai n hpyi shi kaw na chye da nga ning rai ai hte maren, anhte hpe shaman ya rit, ngu na anhte hpe tsawra n chyen let, ngarai kaw na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying nsang hpe gang let ndai alu hpe ap nawng daw jau ga ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ya. Amen. shakawn mat wa choir team ni hpe chyeju dum sai re. Ya ndai ten hta anhte ni mungga garai n lu n na lu shi ai ndai hkying ten hta e, anhte a kahpu kawa lakuk hte ajau ni a Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na matu, anhte aten jaw hku re, ndai ngut ai hpang anhte a dai ni na matu anhte la nga ai wenyi nshawn nshat hpe Karai Sara kaba kaw na hkam la lu na re. Hello, hello. Sara dau, lani mi jan ram tsang gang mat ai zawn nga ye, rai timung, mani shawng shani tsun hte hkam la, chyeju shakawn ai, Karai Kasang hpe shakawn shagrau na, ahkaw ahkang hpe kalang mi bai san la lu majaw, atan ta sung aya nga mahkawn rau shakawn re. Mungding dwi de lam pya tu, mi tai dwi ne lim pe tu, Chanu ku mera u saung tu, na ma sim ye shi de. Mungding dwi ne lam pya tu, mi tai dwi ne lim pe tu, Chanu ku mera u saung tu, na ma sim ye shi de. Ti sau pe de tu, hkai hkan de tu, le byi dwi le lo, nu nyan lun de tu, ku daw ku hpe lawn sup ba i, nai sha sum tun yem yem mau daw ne, hkaw sau ma, lam pya ma, chye tai. O we yin gaw, chanu a se gaw, na shai sum yem yem mau daw de gu, hkaw sau ma, lam pya ba, chye tai. Mungding dwi ne lam pya tu, mi tai dwi ne lim pe tu, chanu ku mera u saung tu, na ma sim ye shi du, ti sau pe de du, hkai hkan de du, le byi dwi le lo, gawn e du. Ku daw ku e law sup ba i, de shan zong doi hti mau daw de u, ku sawng ma lam kya ba. Ku daw ku e law sup ba i, de shan zong hti mau daw de u, ku sawng ma lam kya ba, u wenyi daw, chyaw a soi gaw, na shai sung hti mau daw de u, ku sawng ma lam kya ba, ku sawng ma lam kya ba, ching dai. ထာဝရဘုရားရဲ့ ဝိညာဉ်တော်တည်းဟူသော ဉာဏ်ပညာကို ပေးသောဝိညာဉ်၊ ကြံစည်တတ်စွမ်းနိုင်သောဝိညာဉ်၊ ထာဝရဘုရားကို သိ၍ ကြောက်ရွံ့သောသဘောကို ပေးသောဝိညာဉ်သည် ဤနေရာ ဤအရပ်ဒေသ၌ ဖုံးလွှမ်းသွားပါစေ။ အယောက်စီတိုင်း ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Nhtang yu ai. Karai Kasang gaw gap awn ba ai kashu kasha ni, hpung masha ni, kanu kawa ni, mying tsun ai, n tsun ai, mu ai, n mu ai, n nga i shawng hpang kaw tsap ya ni a lagaw, shanhte kaw kabye na, Karai a chyeju hte tsap ai re ngu. Karai Kasang a chyeju hpe ma shakawn ai hku re. Karai Kasang yawng hpe ma shaman ya u ga, grau na, dai ni nawku hpung kaw n ging dan timung, nanhte yawng a hpe woi nga mungga hku tsap ai magam gun langai hku na tsap lu na ahkaw ahkang lu la ai majaw mung, madi shadaw hpe mung chyeju dum ai hku rai, Karai Kasang chyeju shakawn ai. Rai ngai hku na dai ni mungga langai garan mayu ai, i, dai mungga hpa baw ta nga yang, ana langai a lam tsun mayu ai. Ya anhte Japan hkan, Korea hkan, Myen mung masha ni mung ya Korea de gai bung wa, shan gaw hpraw wa, moi daram hpraw dum ai wa, hpraw hpraw rai wa, hpa baw re kun n chye. Jinghku kasha langai mi gaw tsun ai, nu, nu, ngai hpe shan hpraw si la ya rit nga, arut ai baw le, myi man gaw arut ja hkan, chyang ai wa hpraw wa ga re. Skin care ngu gai la, ngai gaw skin care ngu byin lang ga. Ya hpung masha ni, yi mwi jaw ai ni jaw na asut yu ram hta re, yi ji ji. Cha ya byin jaw de, byin n lu cha na malap gaw, hpa byin malap gaw ta. Galai shai mat wa lu ai. Tsun mayu gaw, mungkan dap hpu dik ai products gaw, hpa ta nga yang, kalang bai hkawn htang, brang htang zawn, kalang bai mahkawn zawn zawn, shabrang zawn zawn, ma kaji zawn, tsawm wa ai. Nhtang tsawm ai, i skin ni ndai anhte a hkumhkrang laswi lasa myi man nsa mahkra tsawm na zeng zeng, hkawn sek, hkawn sek zawn, brang sek ngun i, brang ji, hkawn ji zawn ni na bai nhtang ji ai. Dai bawk products ni, tsi ni gaw hpu dik re. Num ni sha pawng da ja n rai. Pawng da byin rai sai pra hkau taw. La ni lang ai bawk makeup ni nga da. Kai ja ma ai. Kai lang ma ai. Da mara gaw n rai nga, masha gaw tsawm mayu lai, bai nhtang ji mayu ai. Rai yang ya mungkan gaw hpa baw bai ana ngai bai pru wa yang dai ana gaw mental depression gaw rai nga, masha ni hpa baw rai wa ta nga yang she. English hku gaw age regression ngu ai ana. Asak, regret ngu ai, regret, regression ngu gaw, bai nhtang kaji mat ai le. Bai nhtang kaji mat ai. Asak 60 ning, 80 ning dingla wa, myen hku tingnge pyan ai ngu mu ngu na i, dementia ngu na. Dai zawn re na, shakya ai tsawm, yu tsawm, na su tsawm, shakya chyu shakya, dai jaw okay law rai nga ai. 30 ning kaw na 60 du mat ai naw kaja, dai kaw na 40 jan zawn bai nga, 30 zawn bai nga, 20 ning zawn bai nga. Dai kaw na gaw teenager zawn bai nga wa. Dai kaw na gaw asak 12 ning npu, 5 ning, 4 ning, 3 ning zawn e ma, hpang htu wa hkawm hkawm ai du hkra nga ma dai ni nga. Dai ana ni nga, dai ana gaw, dai mi depression hte seng ai ma, age regression ma ngu re, dementia hte matut ai re, Alzheimer hte ma matut ai re. N chye lu, n chye sha mat, n chye shakya mat, n chye mawn mat, hpang jahtum ma zawn rai mat, ma hta pyi naw grau na hpa rai, ma ngai tai mat, nsa pyi n chye sa, lam n chye hkawm mat wa baw le. Apai mung n chye, ahkra mung n chye, madu jan mung n chye, kasha mung n chye, ma hpang jahtum ayi ala n chye, tinang nta mung n chye, anhte Myitkyina mai sak wang, Ezili gaw, tak, Ezili, wa gat ngai mi nga, wa dingkai langai mi san san re nga tsun ai. Nyi ngaw ing ti la nga. Shapwan shagu, hkawm ju hkawm am hkawm mat yang, shi gaw nta n chye sai la, nta n chye yang, gat sa ring yang hpe, nyi ngaw ing ti la, nyi ngaw ing ti la, nyi nta chye i nga. Aw, dai gat seng kaw na, kau soi dut ai dingkai, kau soi dut ai nta seng kaw na re nga, rai sa sa ya, lam n chye na dam mat ai la. Karai Kasang a mungga gaw, ulawng gaw, asak kaba yang she, dingla yang she, ulawng yit ai nga i, dumsu ulawng yit ai nga, dumsu ula ni la. Katup rawng rawng ai dumsu ulawng hpe n chye nhtang mat na malam dam ai ni nga. Dai ni, bai kaji ai nhtang ai gaw kaja ai, mungga hta asak bai kaji na, n-gun ja ai na, daw jau ai zawn ni na, tsawm htap ai gaw manghkang n nga wa, ma zawn rai nna, n dum n dam, n gring n grang, abri abra, abrap abrap, hkrup mara, n dum n dam rai nna, ma zawn ma tai mat ai. Dai manghkang hpe Karai Kasang a mungga gaw sadi jaw da ai. Dai zawn n byin na matu, malap mali rai mat, n chye n chyang rai mat, n dum n dam rai mat, tinang pyaw ai kaw tinang hkrat mat wa. Dai majaw Karai Kasang a mungga, Esaia laika daw kaba 1 hkan hti yu ga, daw kaba 2 hkan hti yu ga, Yeremi laika daw kaba 1 hkan, nye a Israela amyu ni e, da ulawng de, dumsu ulawng kaw na dumsu ni ahkying aten du yang, tinang a ulawng de bai nhtang chye ai. Myen gaw nwa tingkuk ngu nga, tinang a bai nhtang chye. Tit di du u ni, u hku u wak ni, tit di du u ni, aten du yang, tinang a zip de bai n chye nhtang ai, rai tim nanhte n chye nhtang ai. Nanhte kadai re ngu mung n dum ai, nanhte kadai re ngu mung n chye mat ai. The loss of identity ngu, ngai kadai re ngu n chye mat ai, ma mat ai masha ni. N dum n dam rai na ma mat ai, mungkan gaw, i kadai hte. Dai majaw mungga gaw, tsun ndai gaw ana re, dai majaw ndai ni gaw, ma zawn rai na, shaga ai ma zawn rai na, hkrap ai ma zawn rai na, ma chyai chyai ai, asawng asang, i hpa mung ahkyak n chye la, mani ha ha, abri abra, ma chyai chyai taw nga ngu ga. Dai zawn rai na i, chyum ndai tantrum ngu ni pawt yang mung pawt wa na, hkrap yang mung hkrap wa na, dik dik yup ra kau pyi naw, shinggan pru da mu ga la, tat kau dat ai wak ni, byin wa hku rai nga, dai ram dingsawng mat wa na. Rai nga, chyum mungga gaw Korinhtu hpung masha ni hpe wa yu shaloi, nanhte hpe ngai mungga n lu tsun ai da. Wenyi rawng ai masha zawn nanhte hpe ngai n lu tsun ai, n lu shadum ai, n lu sharin ai, n lu shaga ai. Hpa baw majaw, wenyi n rawng ai masha, myit n rawng ai masha. Chyum mungga gaw ga tawng hpe la, ga yun hpe la na, Karai Kasang gaw hkrang hpe shachyaw na, shi a wenyi kabut bang ai loi, myit masin rawng ai masha, myit masin rawng ai gaw wenyi rawng ai hpe ngu ai. Myit n rawng ai masha, myit n su ai masha, myit n rawng ai masha, ngu gaw masha chyasi hpe ngu ai. Myit n rawng ai, ngu sa na gaw, wenyi hte myit masin rawng ai masha langai zawn nanhte hpe ngai n lu tsun ai da, n lu shadum ai da. Chyu sha naw jaw ra ai, ja ai lusha, nsip mai ni n lu sha ai da. Ayi ala hpe nanhte n chye ginhka ai. Dai majaw, nanhte shada da ga li ga law, dumbru dumbra, nse nsa, lawk le sawk se, matsat shabat awu asin re ai ni galaw, tinang kadai re ngu n chye. Korinhtu hpung masha ni tsun, dai ni gaw, Hkristan ni sha re lu. Korinhtu hpung masha gaw anhte zawn ni Hkristan ni sha re. Madu Yesu hpe lu la da ni sha re. Rai timung, Hkristan langai zawn, sagu re ngu pyi n chye mat na zawn, sagu hpung ndai gaw sagu re ngu na dapung shakap la ra na hku rai nga, ndai Hkristan re ngu tsun yang she chye mat wa bung. Dai majaw dai ni mungga hta sadi jaw da lam hpe ngai tsun mayu ai. Hebre laika daw kaba 3 kaji 12, Chyum laika lawm yang ma anhte ka la mai, hti la mai, hpunau ni e, ahkrung nga ai Karai Kasang kaw na htak mat wa hkra, htak mat wa hkra da, htak mat wa hkra, n hkru n shawp ai, kam shut ai myit, n hkru n shawp ai mung lawm ai, kam shut ai mung lawm ai, n hkru n shawp ai, kam shut ai myit gaw nanhte hta na langai mi hta mung n rawng malit ga, sadi nga mu. Ndai Hebre laika daw kaba 3 kaw le, sadi nga mu, sadi nga mu, ngu masum lang rawng ai. Sadi nga mu, nga rawng ai. Myit hkum shajak, jak ai myit rawng nna, shi a nsen, Karai a nsen hpe n na mat hkra, nanhte a myit masin hpe hkum shaja da, nga rawng ai. Dai hku tsun shadum da. Bai Shakawn Kungdawn laika 73, 27, 28 kaw shadum ai ga bai hti yu ga. Yu mu, nang hte tsan gang ai ni hten mat masai. Hten ai ngu ga lang hte azai aya hten ai hpe ngu n re. Dinghku ni hten mat ai ni na, mungdan ni hten zang ayai mat ai, Roma, moi Lebanon ngu ni gaw Hkristan mungdan re. Ya Lebanon, ya Hezbollah ni up ai shara i ya, Syria ni kaw na hkawt Hkristan mungdan ni re, Turkey ni kaw na hkawt. Rai timung, hpa baw rai mat ai, jahtum gaw makam hta htang mat ai. Amyu myu a majaw, ga baw nga na re. Rai yang gaw, yu mu, nang hte tsan gang ai ni hten mat masai, nang hte dingsang dingsang hka wa ai ni hpe nang shaprai kau ndai, Karai Kasang shaprai kau ai, shatsan kau ai nga tsun ai. Tinang hkre tinang dagam la ai hte bung ai re, Karai Kasang hte tsan gang ai hku nga mat yang, n dum n dam tinang manu hku na tinang i, Karai Kasang hpe chye ai masha kaw na, n chye ai masha zawn ma langai a madang de shagrit kau ai rai yang, Karai Kasang kaw sit wa na gaw akyu rawng ai. Karai Kasang hte dingsang dingsang hka mat ai rai yang, Jinghpaw ga malai gaw, dum nga ninglen hka yawng yawng ai nga ngu ga na ga kun, hka yawng ai, dum ninglen hka yawng yawng ai ngu. Adum mi sha re, accident byin ga ai, ngai ma byin ga, taw htai la de marang kaja htu re rai ngai, motoka gau ai shu, n dum shami kaji mi, hpa baw sa mau kau dat ai kun n chye. Motoka de hka de, taw, hkaraw de yu mat wa, hkaraw de yu mat ai, manang ni a ranch de le wa adawt la. Ngai dum taw sai. I, ya ngai n mai wa sai, n rai wa sai, ngu dum taw nga, kaning chye di wa Karai Kasang e naw, matsan dum la rit ngu sha shaga lu ai. Ina manang ni a sun kasa adawt la na bai nhtang wa. Motoka ban ba ni ayai aya rai mat na, tsa mari e, back suk la na nhtang, back suk la na nhtang, kadai n mu ai. I, balik shaga tim balik mung htan lu ai shara ri taw sai. E dan re ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte n dum nga ninglen hka yawng yawng ai re, ngai n rai wa sai, n rai wa sam sai, n rai wa sam sai, ngu ai, myit masin dingsi ngu ai, dai hpe conscience ngu ai re, dai hpe Jinghpaw ga hku gaw myit nsam ngu ai re, Myen hku gaw awdaba sik, English hku gaw conscience ngu ai re. Nang chye lu, nang n re nang chye na re, nang n rai taw nga gaw nang chye na re, nang n rai dum taw nga gaw nang chye na re, ngai n rai gaw ngai chye na re, ngai langai mi shut kau yang ngai shut ai ngai dum ai. Rai timung, shaja chyu shaja, shaja chyu shaja yang, mai bau hpyi tai wa. Mai bau hpyi ngu mu ga, kai htat ai hpyi re nga kaya n chye bau i, man htat ai. Dai majaw anhte rai lang yang, sha shatu yang, Kala mung kaw na gara kaw Facebook kaw ngai YouTube kaw mu ga, masha langai mi rai kun n chye, sau prut taw nga kaw wa, ya jaw ni nga jaw bang ai, nga bang. Ye, hta la hka e, ga hku rai kun shi da e. Rai nkau mi e, shi lata lahkwan kai hpa, hpa baw di hpyi htat ai n ga e, ndai hpam mat sai la. Shat samai shadu nga yang, di, manu mana hkyeng wan n ga kaw shadu da wan n ga de prut taw nga di hpe ning a sa. Sut la na mi naw shahta taw, ning e hkau yang naw shahta taw nga e. Gade hten na ngu di singyen byin lam ai, shanhte lata hpa baw rai, manu mana htat sai gaw. Lata lahpaw she hpaw hka lai. Dai ni anhte n chye kaya ma n lawm ai, n chye kaya ni n lawm ai, kaya chye ni hkrai re, ana chye hkrai re, hkrit chye kaya chye ni hkrai re. Oh, ndai n jaw yang n jaw, ndai n re yang n re ngu gaw chye re. Rai timung hpa baw rai, dai hpe Karai Kasang a mungga kaw na wenyi shadum taw nga yang, myit masin dingsi dum taw, ting ting teng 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 nga shadum ai, laseng nang shut nga, labya laseng nang shut taw nga ngu dum nga hpe ngai, at shaja la na e, anyin chyu anyin wa yang hpa baw rai, myit masin dingsi ma n dum mat sai. Conscience ngu ai, mai kaja ai, n kaja ngu hpe chye ai shangun ai, myit masin ma n rawng mat wa sai. Wenyi bungli n galaw mat wa. Dai majaw, ja ai myit masin hte ja na nanhte Karai Kasang a, oh, n ga gale jak na bang ya ga, oh, bang sa i, okay. Ja ai myit masin ngu gaw dingsang dingsang re, tinang hkrai shaja la re. Dai majaw anhte galaw ai lam ni re. Dai majaw mungga gaw tsun ai, dingsang dingsang galaw na Karai Kasang hte hka mat ai ni gaw prai hkrum na, shaprai hkrum na re. Karai Kasang kaw sit wa na nye a nga mai shara rai nga, Karai Kasang hpang de sit wa ai gaw nga mai shara re. Dai hku tsun da, na a magam amu nlang ngai gawn dan du hkra, Yehowa hta nye a kamsham shara ngai tawn da ai. Mungkan ga gaw na hpa hta mung n tawn da, Karai Kasang hta sha. Madu nang chyu sha, ngu ai myit hte Karai Kasang hpang de sit shang sa wa ai lam. Dai langai gaw anhte ahkyak ai re ngu na mungga tsun shadum da taw nga ai, shadum ai ga, shadum ai lam. Bai shadum ai mungga langai taw nga ai, Ga Shagawp laika daw kaba 14 kaji 14. Hpa baw rawng a ta nga yang, htak mat ai wa rai timung, da, htak mat ai wa rai timung, kaja wa rai timung, tinang a arawn alai hte hkru kat na mara ai, da. Tinang htak ai hte maren, tinang galaw ai hte maren, htingnawn mat wa ai hte maren, tinang nga ai hte maren, dawdan ai hte maren, pra, tinang lata la lifestyle, tinang lata la, tinang a sak hkrung lam a lam hku na, hkan sa hku na, asi si wa na ra ai. Gat hkai hte na dan la ai lam. Dai majaw Karai Kasang hpe n gawn n sawn hkrup di, n gawn n sawn di yang, n gawn n sawn ai hpe Karai Kasang gaw n gawn n sawn di n hkap ai, nga rawng ai mungga gaw. N kaja hpe hkum hkai, kaja hpe hkai u, nga Galati laika daw kaba 6 kaw rawng nga ai. Rai yang, anhte Karai Kasang hpe mung n hkrit, kanu kawa hpe mung n hkrit, kadai hpe mung n hkrit, kadai mungga hku mung n hkrit, tinang hkrai tinang myit masin hte ngai ngu ai myit masin hte lata la na, galaw mat wa ai ma ni de, ma ngu dai hku she rai nga, dai majaw kaji ai ma ni ngu dai hku rai, n dum ai ngu, ma ngu dai hku rai. Ma ni gaw innocent ma re, rai timung hpa baw rai, ma re majaw htau li htau la ngu ai, right and wrong, shawang myit, tau hkrau na chye chyang ai lam ni, myit, ndai hku rai yang, ndai hku rai wa na, ndai hku di yang, ndai hku rai wa na, ngu n chye sawn ai. Dai majaw Mahte laika daw kaba 11 gaw Madu Yesu myit n pyaw langai mi nga. Manu mana kabu gara shiga hkaw ai, Bethe, mungga hkaw tsun ai, dai mare ni, hki ba la na lit li gun ai ni wa rit nga shaga Yesu. Rai timung, dai mare ni Yesu hpe ninghkap ai. Yesu tsun ai, yu ngwi mahku, yu ngwi madum sumpyi dum nna mahkawn timung, nanhte n mahkawn lawm ai. Nanhte n chye hkam sha ai. Ya ngai pyi naw music dum dat yang, ngai pyi music n chye dum timung, music grai kaja music ni dum yang, grai pyaw mahkawn ni mahkawn yang, myit masin ni hta myi pri pru mayu zawn zawn nga hkam sha wa, kabu ai zawn nga hkam sha wa, mahkawn na flow hku na hkam sha. Rai timung, normal n byin ai ma madang ngu zawn re ni gaw, mahkawn hpe mung pyaw mung pyaw hku n chye na, yawn ai lam, yawn ai hku mung n chye na, kabu hku mung n chye na, n chye hkam sha. Nanhte mahkawn hkawn timung, madum sumpyi dum timung n chye hkam sha. Ka manawt na matu, madum sumpyi dum timung n chye ka manawt madai. Dai hku tsun ai re. Dai majaw, wenyi hta sit kanut mat wa ai, spiritual regression ngu ai, wenyi hta htingnut na htaw ma madang de, mahkawn shabrang zun zun ai tsawm ai gaw ja ai, rai timung hpa baw rai, wenyi lam hta ma madang hta htaw baby ngu ai ma ngai zawn ni na re yang, hpa baw rai na rai. Dai madang du wa ai loi gaw, manghkang nga ai. Karai a arawng hpe n shapraw lu ai. Dai majaw, Hebre laika daw kaba 5, 12, 14 gaw, nanhte ga madung, ayi ala, apai ahkra n chye ginhka ai. Dai majaw, nanhte masha kaba bungli n lu galaw ai. Dai majaw, anhte kalang lang bungli kaba galaw na ngu na rawt malan galaw ai ahkying aten hta, bawngban na, bawngban chyai kaw dau yin dawng nga, myit hkrum lam n lu hkraw. Dinghku kaba bungli, masing kaba galaw na ngu na, masha kaba zawn, salang zawn, bawngban dawdan na galaw sa wa ga nga yang, ma chyai chyai taw na, ma hkya hkya taw nga. Bungli n ngut hkraw. Dai majaw, Ehpesu laika daw kaba 4 kaw rawng ai. O, madum sumpyi dum dat yang hkan nang, tung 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 tung, hkan nang, hkan nang, hkan nang. Wenyi nbung laru ngu ai, sharin shaga nbung laru ngu ai. Dai bung dat yang, dai gaw kadau kadap rai nna, anhte poi nang mat ai. Dai majaw Hkristu hta nanhte ru jung nna, tengman ai mungga hpe hkam la nna, tsawra myit hta, Karai a tsawra myit hta noi nga ai rai yang, lam shagu hta rawt jat kaba wa na nga re. Dai ni anhte spiritual regression ngu ai, asak bai nhtang kaji wa ai, na tsawm ai gaw manghkang nga ai, rai timung, ma chyai chyai ai madang, n kaba hkraw ai madang, wenyi hta n kaba hkraw na, Sit kanut mat wa, nga nga taw nga, arang kaw na pyi naw sit mat wa, kanut chyu kanut na htingnut mat wa, dum ning dan yawng chyu yawng na htingnut mat wa, lam ni gaw anhte a matu hkrat sum lam, machyi hpa lam, Karai a arawng hpe shapraw lu na matu, jai lang n mai ai de, Karai a arawng hpe shapraw na matu, Karai a hpung shingkang a matu, shi a mying ningsang hpe shadan jahkung na matu, shaga shapraw la hkrum ai hkinjawng amyu ni, laksan lata la hkrum ai, Olympic gaw ginsup na matu lata la hkrum ai masha hpa, anhte hpe lata la ga ai. Dan re kaw na hkrat sum mat ai ni, n tai na matu, anhte hkum anhte n dagam la na matu, dai ni Karai Kasang a mungga gaw sadi jaw ai re. စိတ်နှလုံး ဖောက်ပြန်သောသူဖြစ်စေ၊ သူတော်ကောင်းဖြစ်စေ၊ မိမိတို့အကျင့်နဲ့ ဝလိမ့်မည် nga rawng ai. Dai gaw, ndai Myen hku ga shakawp laika 14, 14 gaw, htak mat wa ai wa gaw, htak mat ai hte maren, tinang a arawn alai hte hkru kat na ra ai, nga rawng ai. Dai majaw, anhte ndai sadi jaw da ai re. Dai majaw, Hebre laika daw kaba 10 kaji 38 gaw Karai Kasang sadi jaw da ma nga ai. Nye a dinghpring ai wa gaw, kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. The just shall live by faith. Dai ni Yesu hpe kamsham ai ni, Hkristu a sai hte mari la hkrum ai ni, anhte hpe Karai Kasang gaw dinghpring ai ni, nga tsun ai re. Lapya laseng hpe me dinghpring ai mi nga gaw, dan re masha me, nga she rai lu ai. Madu Yesu a sai hte sha jahpun da ai gaw, nang yawng chyawm gang gang rai na re. Hkristu a sai hte san seng da sai wa re. Dai majaw anhte jasan seng da sai masha ni, agang chyalang n byin na matu, sadi ma chai chai na htinglut ai lam n galaw na matu. Dai majaw, nye a dinghpring ai wa chyawm gaw, mungkan a myi, mungkan a myit masin, mungkan a myit jasat, ning shawng da lam, mungkan lama ma hta ning shawng da na, Karai hpe shagrit kau na, tinang a hkup shan hpe madung da hku na asak n hkrung na matu, nye a dinghpring ai wa chyawm gaw, kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Shi sit kanut mat wa yang, sit kanut mat wa yang, nye a myit masin shi hta sharawng awng na n rai. Anhte chyawm gaw hten byak ai de, sit kanut wa ai ni n rai, myit masin hpe hkye hkrang la lu hkra, makam masham rawng ai ni gaw anhte rai ga ai. Ya, mung masa jaw gaw ngai n tsun ai. Rai tim, ya buga nkau mi gaw majan byin ai, ya kanu mungdan gaw majan byin yang, sum chyu sum, sum chyu sum hting mat yang, Myen ga gaw hte kan ha hta pe de nga tsun ma ai. Sum ai hpe sum ai n ngu le. Htingnut chyu htingnut mat ai. Dai ni anhte Hkristan ni hpe Karai Kasang gaw offensive tsun da ai. Hkristu ngu ai hta mari la na, shi a lunghkrung tsa mara da na, anhte hpe shi a hpung ngu hta tawn da, shi a hkum shan hta tawn da ni gaw offensive re, galoi mung shawng de gasat na ni, htingnut na ni n re, shawng de lung na, galoi mung Satan hpyen hpe htim na, gasat na, ningsin hpe gasat na, ninghtoi mungdan hpe shagrin na matu, shawng de htim lung na matu she re. Dai majaw Napoleon hpyen tam gaw, trumpet lahkawng nga gaw, langai gaw rawt na matu sha re. Matut na rawt na matu sha, trumpet n tum ai re. Htingnut na trumpet n nga. Majan wa ai shaloi, shawng de rung yang lung sha re, n htingnut ai. Nbungli mung hku re, pyen ai nbungli ni hta, back gear n nga, nbungli ni, shawng de pyen ai sha re. Ntsa kaw nga na shawng de pyen ai sha re. Kawa na pai de hkra de shang shang sha re. Ding ding sha re. Htingnut na lam n nga. Dai ni anhte Hkristan ni hpe pyen na matu, Hkristu hta anhte hpe mungkan ga na yubak kaw na, Hkristu hte rau, Hkristu si loi anhte yubak hpe lup kau ya sai, Hkristu hkrung ai shaloi yawng yubak hpe lup kau na, anhte hpe sumsing hta shara ningnan jaw na, anhte hpe Hkristu hte rau dung shara sumsing mahta kaw tawn da ni re. Dai majaw anhte gaw mungkan ga kaw nga timung, mungkan a myit jasat hte, mungkan a myit marai, myit masa, myit madung hte n hkawm n sa sha, sumsing a myit jasat hte asak hkrung hkawm sa na matu Karai Kasang gaw tsun da. Kolose laika daw kaba 3, kaji 1 kaw na 4 du ga hta hku sharin da re. Dai re majaw, hpa majaw ndai zawn ana byin wa a ta? Hpa majaw dai zawn re byin wa a ta? Sadi jaw da lam ni nga ai. Hpa majaw byin da? Diagnose galaw. Sharawun kaw sa yang, sharawun gaw dai hku byin ai, dai hku byin ai. Rai yang gaw, ndai hpa majaw byin ai rai ngu san yang, tsun ai lam, dai ni mungga gaw baw re. Karai Kasang hpang de sit shang sa wa ai lam hta gawng kya majaw re. First and foremost, dai ni dinghku n pyaw ngu gaw, madu jan madu wa grai ga law hkat wa yang, ngai mung Chyum laika hti hta, Karai a mungga hpe hti hta gawng kya majaw rai na re. Madu wa mung Karai Kasang hta n-gun la hta gawng kya majaw rai na re. Dai majaw, Korinhtu hpung masha ni hta, 1 Korinhtu 3 hta, sasana n lu galaw, ga li ga law nga, tara shawk, tara rung gaw shawk hkat, je wat hkat, ga law hkat, dumbru dumbra rai hkat ai lam mahkra ga npawt hpa rai, ma tai taw ai majaw, sharang ging ai n sharang, galaw ging ai n galaw, di ging ai n di, tinang a myit machyu na ma langai zawn re ai majaw, dai majaw kasa Pawlu gaw dai tsun ai, dai majaw mungga ja ai lusha sha ga. Dai majaw anhte Karai Kasang hpang de sit shang ai lam hta gawng kya ai majaw, lack of fellowship with God. Yawhan laika 15, 1 kaw na 10 hpe hti yu ga yaw, nta jung hti yu ga. Ayan ahti ga manga gaw rai na re, anhte hkrai anhte asi n si lu ai. Hkristu ngu hta, anhte hpe wa ru jung da gaw, anhte zawn zawn re ai masha gaw n kaja sha si ai le, rai timung, asi si awng nga tsabyi ru gaw sa dung wa shaloi gaw, anhte kaja asi si ai le. Dai majaw, shi hte hka yang, hpa n mai galaw ai nga. Shi hte hka yang, hpa nan n mai galaw. Sape hkum tai, sape tai na mung n lu, manang mung n lu tai. Dai majaw, nye a sape, nye a manang tai na, Karai a rawng hpe shapraw na matu, ngai nanhte hpe shaga la sai. Nanhte ngai hta ru jung nga, wa, na hku tsun da re. Dai majaw, anhte Karai Kasang hta n-gun lagaw la gawng kya yang, manghkang. Dai majaw, ngai hku na, hpung woi langai hku na mung, ngai hku na mung yin la ai. Yup rawt wa ai hte, Karai Kasang hte hput di di na ga shaga ga. Hput di di ga. Shi hte aten la ga. Gade mi n rau timung, chyum mungga daw langai mi sha ka la na, myit mang sumru ga. Dai lam hta gawng kya yang, ngai hta mung manghkang re. Dai ni mungga gaw anhte shawng lam a lagaw pyengdin a nhtoi re ai nga. Ningsin gaw hkawm ai zawn ahtu agawng hkrum, ahkyik ahkawk hkrum, machyi makaw hkrum, ya ya hkrat sum ai gaw, ningsin gaw re nga majaw, mungga nsin hta n hkawm ai majaw, wenyi a lam woi hta anhte n rai taw nga majaw, dai majaw ru jung ga. Lahkawng, hpa majaw manghkang byin a ta? Hpa majaw ma chyai chyai na hkrat sum a ta? Self-sufficiency ngu ai. Jinghpaw hku gaw hprai rai nna law htam wa ai. Ngai refugee rung kaw bungli galaw ai shaloi, anhte du sa wa refugee ni hpe shata 6 laman hta self-sufficiency ngu ai, sufficient ngu ai. Yen ga hku ngan gaw, sufficient ngu gaw, hpu lung lung lauk daw. Tinang hkrai tinang law htam tsap lu ai wa, law htam ai wa, galaw lu ai wa. Tinang hkrai tinang enik ga shaga, chye tim n chye tim mai byin ai hku shaga, bungli mung galaw, mawtaw ga mung gau. Dai hku, nhtoi 100, 110 hta pyen nga baw galaw hkun ai rai nga, grai yak ai i. Nkau mi America mungdan kaba tup shangai na nga ai ni, 40 ning tim nu hte naw nga ai, wa hte naw nga, bungli mang galaw. I, ma zawn tai ni naw nga nga na. Dai majaw anhte hpe, asoya gaw refugee ni hpe shata 6 laman hta bungli galaw. Ya dai ni, anhte America de du sa wa ai ni, 4 ning 5 ning nga hte, ya salang lakuk zawn ni restaurant owner rai sai gaw, laban kaba hte tai law sai. Ga shadawn i, dai self sufficiency rai nga, awng dang ai rai nga, baka. Ya gaw ya laban la ni lawm sai, hpaji chye ni lawm sai, PhD lawm sai, doctorate lu ni lawm sai, sharawan kaba lawm sai. Grai ram sai. Rai tim sadi ga yaw. Grai byin wa shaloi la, grai ram wa shaloi, kanu kawa hpe n hkung ga wa, Karai Kasang hpe mung n hkung ga wa, mu ai ni hpe mung n kaw n law galaw wa, ngai rai sai. Ya dai hku ngu yang, nanhte hpe mara jaw ai n re i, anhte kaw na hkawt byin chye ai. Myen hku gaw hkwa tai ai ngu re dai hpe, ngai yan tsun tsun re, hkwa tai ai, Myen ga gaw hkwa tai ai ngu hpa baw kun n chye ai. Ndai lahkru lara e, wa re, moi na, wa nang gaw moi, grai galu re ya, wa hta pyi ngai gaw galu bat sai, asut grai galu sai, anhte hta. Kamu hkrat yang ngai pyi sum na hku rai sai. N-gun n rawng ai, hte lam n-gun n ja, grau ma tsawm ai, grau ma ram ai, grau ma hpaji chye ai. Rai timung, shi shara hta shi nga ai. Dai ni anhte hpaji chye, lu su nga mu nga mai hkrum wa shaloi, Israela masha ni hpe Karai Kasang tsun shadum ai re. Tara Jahpang laika daw kaba 8 kaji 17, nye a marai, nye a atsam hte ndai zawn re ai sutgan ngai lu nngai, ngu na, na a kraw hta myit kau ai yubak nang hta n du u ga, sadi u nga rawng. Na a lata hte n galaw ai nta, nang n hkai ai sha, nang hkam la lu, shu la lu ai tsanlun hpun ni, maihpang hpun ni hta na asi hpe du sha wa yang, dum nta hta nga mu nga mai na hka htung, nang n htu hka htung na hka ni hpe du lu na nga mu nga mai na galu kaba wa yang, hkum rawng ngu hta, nau hkum tsup dum, rai sai, ya gaw n ra sai, ngu na matut na Karai Kasang hpe kamhpa hta gawng kya mat ai yubak n nga u ga, sadi u nga tsun ai re. Dai ni anhte dai hku byin ai law law re, dai ni n lu shaloi grai kyu hpyi ai. Ngai mung woi Malaysia, n re sha, Malaysia kaw n ga, ngai mung Malaysia de hkring du na wa, ngai mung kyin hkum ngai mung Bukit Bintang kaw du zawn nga hkam sha i, Malaysia zawn nga hkam sha i. Lang nang kaw she nga tim pyi nang, oh, Malaysia kaw na, Bukit Bintang kaw na, Jalan Alor kaw na, lusha sha yang ngu na wa, ngu pyi byin rawng wa, dai pyi lana pyi n nga lawng e. I, hkring hkring ya sa chye ya re. Dai ni anhte Egutu mung kaw du ai loi mung, Egutu mung na bai pru wa yang mung, kachyi mi lawt ai hte, Egutu mung na namlaw namlap hpe dum e, Egutu mung na hpakyi hpe dum e, Egutu mung na hkra hpe dum e bai nga wa. Egutu mung bai du wa yang, mayam sha naw tai. Dai kaw na bai Hkanan mung de du wa yang, Karai Kasang n ra mat ai lam ni nga. Dai ni, America mungdan kaw gaw, Karai Kasang n ra mungdan re. Karai Kasang n ra ngu yang, n ra ngu n re a gaw re. Hpa mung mai galaw ai, anhte galaw ai bungli, anhte awng nga yang, anhte hkam kaja nga yang, anhte lu galaw nga yang, mahkra okay re. Million na, billion na mai byin na yawng okay re. Kyu hpyi shara n ra. Ah, sorry. Kyu hpyi shara mung n ra mat. Hpa kam hpa shara mung n ra mat. Anhte Malaysia kaw du yang hkrap na kyu hpyi e, Wa Karai Kasang e, rela ni kaw na shalawt la rit, nga hpyi e. Htaw, anhte Htai kaw na Malaysia de sa wa ni nga da, ngai n chye. Lam kaw wanleng jut yang, wanleng kaw na gawt hkawng tut kau hkrum ai, nang laman n lawm ai wa re nga na, bai rim hkrum, bai nhtang wa, masat mayan re. Dai ten hkan anhte kyu de hpyi. Ngai mung, America de sa mayu na, 1994 hta, internet pyi n nga ten hta, email hte pyi n mai sa ten hta, Yangon jinghku nta kaw sa manam na, dinghku ni a nta na namdum mung ngai kashin ai, hpa mung galaw ai, ra mara ma karum na nga ai. Ten hta laika ngai ka, hkrap myit pru de laika ka, hput di di, shagam kyu hpyi na, Karai Kasang kaw kyu hpyi na, America mungdan na, lai ka, chyum jawng dat kasu, 40 50 hpe ngai laika ka ai. Hkrap la kyu hpyi ai, hput di di ai, shagam ai. Dai ni shagam kyu hpyi lami yak wa le. Bya la seng lami lu su wa majaw re na. Lami bai chye wa, mung chying sha mung tai wa, hpa marai wa, dai kaw n kya lam re. Dai ni anhte hka rap ngut yang, daw hkrawng rap, nga i, hpya, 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 grai e, grai e, ngu na, htaw ra hkan de, lawt ai hte gaw, daw hkrawng mu rap, ngam kaja na, okay, nga i. Dai zawn e n byin na matu, dai majaw anhte self sufficiency ngu ai, lu su wa yang, grau shagrit shanyem ga, grau hpaji chye wa yang, grau n pu taw ga. Kanu kawa ni a chyeju, kawa htaw Karai a chyeju, n shabung la ga. Anhte n pu taw na shagrit shanyem ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga de daw jau ga. Dai gaw, dai zawn re n nga ai gaw, ma ni gaw, ma ni, chyi sha law ma ni, htawng hkan na e nga wa, kanu kawa hpe mung e, ma kasha chyi sha law ma ni na, kanu kawa hpe dang ai hku nawn ai, hpang gaw, ndai, yawng n chye ganhka ai majaw, gara gaw kanu, gara gaw kawa, kadai gaw kaba n chye ai, ma ngu ni, myit n su ai ma ni. Dai majaw, myit n su ai, madang na zawn e na, anhte tinang lu ai, tinang sha, moi communist prat hta, Cultural Revolution prat hta, htaw Miwa mung gaw, tsawmra mi Hkristan ni hpe htau sat ai dan ni nga ai, hprawng shang wa, nang Yingchang hku na nang de du ai ni law, Htingchung hku du ai ni law, hka nanhte a Karai Kasang kanang, ngai galaw na she ngai sha, ngai hkyen ai yi, ngai she hkai, ngai she lu, ngai she mamting, ngai she sha, nang kanang Karai Kasang kanang ta nga i. Dai ni anhte Karai Kasang shaman ai re. Dai re majaw anhte self sufficiency ngu nga ai. Tinang hkrai tinang law htam hproi rai nna, anhte law htam nna hpa n ra mat ai majaw, Karai mung n ra mat ai ngu hput, Karai Kasang hpe n shakawn mat ai, Karai Kasang hpe n tam mat ai, Karai Kasang hpe chyeju n dum ai, dai majaw Shakawn Kungdawn 90 nga hta, wa marit, sa marit, shi a man de, shi a chyeju hpe dum nna, shi a nsen hpe madat let, shi hpe nawku ga. Nga hku nga rawng ai re. Wa marit, sa marit, shi a masha ni, shi a myit, shi a sagu hpung ni, shi a chyeju hpe dum let nga. Dai majaw anhte, gade mi lu timung, gade mi nga pra hkam ja lu hpaji chye wa tim, Karai Kasang ahkang n jaw yang, lamma lahpa mi n hkawm lu ai, tawm kau ya lu ai shi. Dai majaw Karai Kasang a man hta, anhte shagrit shanyem ai hte, anhte n rai dum ai sha, n pu taw ai hte grau nna, Karai Kasang hpe, "I need you, O God, every moment, every second. Nang hpe ngai ra ai law," ngu ai nsen. Dai majaw Shakawn Kungdawn laika kaw, Dawi zawn e hpyen jau bu kaba ni, "Karai e, nang hpe ngai ra ai." 63 na Shakawn Kungdawn, ahkying aten shagu hta ngai nang hpe ngai ra ai, nang hpang de ngai yu ai, nang hpe ngai azi nta ai. Na a man, na a chyeju hpe mu na matu, ngai hpe matsan dum rit, ahkang jaw rit. Dai hku hpyi ai. Masum manghkang hpa baw majaw byin ai ta yang, wrong priority ngu ai. Jinghpaw hku gaw ningshawng tawn da ai, shut ai lam. Ningshawng ngu gaw ahkyak hpe, ndai hta ndai gara kau ahkyak ai, ndai hte kau ahkyak ai, ndai hta kau ahkyak ai, nawku jawng hta bungli, bungli hta dai, dai hta dai, kashu kasha hta, madu jan, madu jan hta dai, da nga baw la. Shi na prioritize ngu ai, hpe ningshawng ngu ai. Ninghtung nhka ngu ma re. Anhte ahkyak priority uza pe mu, ahkyak ningshawng da shut ai lam ni nga. Nkau mi tinang a madu wa hpe ahkyak da. Tinang a madu jan hpe grau ahkyak da. Tinang a kashu kasha hpe sha ahkyak tawn da. Tinang a bungli hpe sha ahkyak da. Tinang a gumhpraw hpe, tinang a arawng hpe, tinang a tsawm na hpe ahkyak da. Dai majaw nau tsawm yu na, chyu n jaw ai kanu ni nga ai. Nkau mi jaw gaw mara, n lu chyu n pru na n jaw gaw n ngu, ya, law law nga, ndai n jaw ai ma ni hpe chyu pyi n jaw ai. Tsawm, n tsawm na tsang na le. Dai shaloi, prioritize ngu ai, dai majaw anhte wrong priority ngu, jashut tawn da, ningshawng tawn da lam shut yang ma, ja gumhpraw i, tawn da ve bandung i, tinang tawn da bandung hpa baw rai. Ngai tinang tawn da bandung zawn re lama ma, Karai Kasang a arawng hpe shadan lu na matu, dai majaw Karai Kasang a mungga gaw Roma laika daw kaba 9 kaw rawng ai, gat lu ai majaw she, gat lu na she lu la ai bawk re yang ngai n lu ai, da mungga rawng ai. Shingjawng na she lu re yang ngai n lu shingjawng ai, da. Gat lu na lu ai n rai, byin yu na byin ai n rai, shabyin ya ai Karai, chyeju jaw ai Karai a majaw she lu ai re. Nang ndai zawn e byin na matu, ngai nang hpe, nye a mying hpe sharawt na matu, nang hpe ngai n ging n dan, n byin n tai nang hpe ngai sharawt la ai re nga rawng ai. Roma laika 9 rawng ai. Dai rai majaw anhte hku na, tinang a ja gumhpraw bandung ni, magam bungli ni, galaw sa lu ai lam ni, mahkra gaw secondary re. Dai majaw Yehowa Karai Kasang hpe rau tsawra u. Love the Lord with your God, with all your heart. Love your God. Na Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte tsawra u nga tsun da ai. Dai majaw anhte n lu tsawra ai gaw ngai re, nang re na re, yin la ga. Madu e, nang hpe grau tsawra lu hkra, nang hpe grau tsawra lu hkra, na a hpang grau hkan nang lu hkra, na a nsen hpe grau chye madat ai masha tai wa hkra, na a tsawm htap ai hpe grau mu wa hkra, mungkan na tsawm ai masha hkan yu wa hkra, grau tsawm ai gaw, Karai a atsawm htap ai. Dai majaw shakawn kungdawn shara gaw, Htingnu de sa na, na a atsawm htap ai hpe ngai mu lu u ga, madun rit Madu e, let me see your beauty. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hpe ningshawng nambat langai, Myen hku gaw uza pe ningshawng dat ga, nhtung nhka da ga, dai gaw manghkang, dai gaw n nga yang manghkang rai sai. Dai majaw ning sit kanu mat wa ai. Bai langai mi mali hta hpa dang a yang, anhte hku na, shut ai shara kaw du lu ai majaw ma, wrong crowd, wrong place, wrong time ngu na. Dai majaw mungga gaw shakawn kungdawn langai, kaji 1 kaw rawng ai. Tara nlang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni lam e n tsap, jahpoi ai ni hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa tara hta awng nga nna, shi a tara hta shani shana myit mang ai wa a lu ai. Dai majaw anhte kanawn ai manang jaw ai hku shut ai kun ngu ma ahkyak ai. Moi anhte buga kaw nga yang gaw, grai ap nawng ai nga. Dai kaw na, kachyi chyi mare de, mare de du, Yangon de du mat, grau na Myen mung na ramma ni, ya ngai na gaw tsun yang. Tsang shi grai, n-awng shi yang gaw, Sunday school ni grai sa, ramma hpawng grai sa grai daw jaw ai. Yangon taksu, Mandalay taksu du wa, kaw na kaw nang hpa rai ma sa rai. Karai Kasang hte n seng mat sai, law law. Karai Kasang hpe n chye hkungga mat ai, law law. Dai ni anhte grai awng dang wa ai shaloi, anhte kanawn ai masha ni, anhte na expose, anhte hpe grau na Karai a mungga nhtoi hta galu kaba wa na, anhte mahtang she woi na wa, dai mungkan na kanawn ai manang ni, anhte hkawm sa shara ni, anhte hang out galaw ai, anhte manang tai ni mahtang she, shanhte mahtang she, anhte hpe ka-up kau na, shanhte a ningmu, shanhte a sawn ai, shanhte shaga ai lam wa she, anhte rai mat wa. Dai majaw, wrong crowd, wrong place, wrong time ngu ai. Dai rai majaw, anhte mungga hta gaw tsun ai, nanhte lam hkum dam myit, n kaja ai kanawn manang ni, mai kaja ai arawn alen hpe jahten ai, da. 1 Korinhtu, daw kaba 15, kaji 33. Grai tsawm myin ai namsi kaw, namsi ka kaw, yat ai namsi langai hta bang hpa rai na, yat taw nga namsi langai bang hpa rai na, yawng yat ai. Dai re majaw, anhte kanawn manang sadi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga masha rai kun? Dai majaw, hpaga ga yang, Karai hpe n hkrit hkungga masha hte hpaga ga nga kun? Kanu kawa hpe pyi n hkungga lu ai masha hte hpaga ga yang, manghkang kaba rai yaw. Kanu kawa hpe pyi chyeju n chye dum ai masha hte hpaga sa ga lawm yang, manghkang kaba rai. Dai majaw, ndai awng dang ai business partner masha ni gaw, background check la le, Gade galaw lu ai, gade byin ai ngu hta, ndai wa kanu kawa hpe hkungga ai kun, daw jau ai wa rai kun, grai dai hpe byin naw yu ai. Dai re majaw, dai ni anhte kanawn ai masha grai ahkyak ai re. Hpri hte hpri shadai lu ai zawn, masha shada da kanawn ai hte myit let wa ai. Dai chyawm, kanawn manang kaja, grai hpe hkrit hkungga ai masha, grai hpe tsawra ai ni, hpawng hta anhte chye hkawm chye sa ra ai sha, grau nna Karai Kasang hte n seng ai party, night club ni hkan du nna, mungkan hta hkawm mat wa re yang, mungkan na masha ni mahtang anhte hpe sharin, mung npu kaw tawn da ai hkrum ai zawn, nhtoi nhtoi mat nna, anhte mahtang she ka-up hkrum, anhte mahtang she hpoi mat, yuk mat ai hka ngu ga la. Dai hku rai mat ai. Dai majaw, bum ntsa kaw tawn da nhtoi zawn rai u, nga rawng ai re. Dai re majaw, jashut, n jaw ai mahku mara, jinghku hku ai lam re. Dai majaw, Yaku laika daw kaba 4 kaji 4 hta, lashaw numshaw ai ni e, mungkan ga hpe jinghku hkum hku mi da, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai myit rai nga ai. Jinghku hku ai mungkan hte jinghku hku mat ai. Dai majaw, anhte kanawn manang, kanawn mazum ai, affiliation ngu ai mahku mara ai lam hta sadi ga, ngu mayu, dai ngai ma tsun mayu ai. Dai ni mungkan ga gaw anhte nga yang yawng hte kanawn ra na re, rai timung, chye kanawn ra ai. Hpa baw hta la mai na kun, hpa baw n hta la mai na kun. Dai majaw, na reference, ya America mungdan gaw reference bungli galaw yang, hpa baw resume ngu nga n re, dai resume gaw hpa baw hpyi ai, reference ngu jaw ai. Dai reference kadai jaw ai rai. Ndai Labya La Seng hpe kadai chye a ta? Dai wa yu, oh, ndai wa she, Labya La Seng hpe chye nga taw nga. Shak ja ni na re. Dai majaw anhte kadai hte kanawn taw nga ngu hpe yu na, ndai wa kadai re ngu ni chye lu ai nga rawng ai re. Dai re majaw anhte kanawn manang hpe sadi ga, bai hkrit hku, hkrit ai myit rawng ai majaw ma, htingnaw mat ai re. Dai ni anhte ndai zawn re ana, hkrit, sit kanut htingnut na, ma chai chai na, anhte asak kaba tim ma zawn re na, nhtang de du na, bai n di n da re mat ai ngu gaw, hpa baw re mat da yang, hkrit ai majaw ma re. Abraham gaw, Egutu mung de du yang, hku hku wa yang, n lu lu, n lu sha na grai hkrit ai. Dai majaw hpa baw rai, Egutu mung de sa na, shi a madu jan hpe pyi naw, nye a kanau kajan re nga na masu tsun gaw. Masha ni ga hkau tai mayu ni shi hpe hpu ja bang na sahte wa la, dai zawn. Dai ni anhte hkrit ai, n lu lu na grai hkrit ai, mawa ngu ni gaw, mawa ngu ni gaw, hpa n hkrit ai. N lu lu, n lu sha na, si na, n lu lu, n lu sha na, masat na grai hkrit ai. Dai majaw masu na n hkrit ai, lagu na n hkrit ai, sat na n hkrit ai. Mawa ngu gaw, hkrit ai majaw, masat na hkrit ai majaw, hpa mung galaw ai. Dai majaw, dai ni anhte nam kaw na u tsa hpe yu, o, hka law pan hpe yu na, shanhte hkai mung n hkai ai, ri mung n ri tim, shanhte grai tsawm htap ai, nampan, nampu, nampan pu nga ma ai. Shanhte hpe Karai Kasang jaw sha ai. Hpawt ni hpa baw byin na hkum hkrit hkum tsang nga ai. Dai ni anhte hkrit tsang na, bungli hpe ma ja galaw, hkrit tsang na ma ja hkawm, hkrit tsang na anhte shawng de Karai Kasang hta tinang hkrai shawng shawng rai mat wa ai shaloi gaw, hpa baw rai wa ai. Hkrit ja, ma ngu ni hkrit ai re. Kaji yang grai hkrit ja ai, ngai mung hkrit ja ai. Dai majaw, ndai zawn hkrit ai ngu gaw, anhte n lu lu, n lu sha na tsang ai. Masha hpe hkrit ai myit gaw, mahkam rai nga ai, masha hpe hkrit ai, masa hpe hkrit ai, lama ma hpe hkrit nna, anhte machyu mat ai, hkrat sum mat ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw, 2 Timohti 1:7 hta, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit hpe n jaw ai, da. Shi gaw anhte hpe n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, asan sha si si re ai myit, n-gun rawng ai myit hpe jaw ai, da. God has not given us the spirit of fear. Hkrit ai myit hpe shi n jaw ai. Dai re majaw anhte Karai Kasang kaw n-gun la ga, hkrit tsang wa na, n lu lu n lu sha na tsang na, hkrat sum na tsang na, ya ngai dinggai wa yang, dingla wa yang, ngai kadai hte nga na kun, ngai mali mi tsang wa na nga, ya ngai bungli n lu galaw wa yang, hku rai wa na kun? Oh, ngai dan yang hku rai wa na kun? Dai loi hpa baw rai, nye a shawng gaw kadai nga rai, Karai Kasang nga. Kadai n bau tim n ra, Karai Kasang de, Karai Kasang lajang na ra ai. Makam, Karai Kasang hpe hkrit hkungga myit hte, masha hpe hkrit, masa hpe hkrit na anhte dawdan n shut ai ni, n di n da n re ai ni, n tai na matu, grau na gaw hkum shan myit hpe madung da ai majaw, dai ni anhte sit kanu mat ai ni re. Dai re majaw anhte Karai Kasang a mungga hta rawng ai hte maren, Karai Kasang hpa baw nga ta, bai nhtang wa rit, htak mat ai ni e, ngai hpang de bai wa rit, shingran shayung sharung shawt laika daw kaba 3 kaji 40, 41 hta, anhte gaw da, tinang hkan ai lam hpe sagawn yu nna, Yehowa hpang de nhtang wa saga, nga rawng ai. Sumsing lamu e nga ai Karai wa hpang de myit masin lata sharawt ga. Ya nang gaw anhte mahkawn hkawn yang, nkau mi lata grai shawt ai i, kaja ai, okay re. Anhte nawku hpung gaw lata n mai shawt ai ngu ma n nga yaw, shawt ga. Rai timung, ndai gaw sharawt nna, ndai n sharawt yang ma kaman re. Myit masin kaw na sharawt ai ngu, Karai e ngai kaman re. Ngai surrender ngu i, Karai Kasang hpang n htang wa ga, Myen hku gaw aling gun ai ngu rai nga. Sumpan approach hkat na e, sharawt na rawt ai, Karai hpang de n htang wa na matu. Karai Kasang gaw galoi mung myit hkyi ba la nna, lit li gun ai ni ngai gaw wa rit, hkye hkrang la ai lam sha n re. Kaning re lit, kaning re gun nga tim, shi hpang de n htang wa nna, bai gaw gap kahtap la na matu, bai sharai la na matu, bai rawt na matu, shi shaga re majaw, anhte sip kanut ai ni anhte n tai ai sha, makam hte hkawm ga, shi a ga sada hkawm ga, shi a myi man hpe azi yu na hkawm ga, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. If you need a steady hand to guide you, if it seems you've somehow lost your way, if you feel there's no one you can turn to, just look to God and pray. On your knees or standing at a crossroads, late at night or in the light of day, in a crowd, a closet or a chapel, just look to God and pray. will say, "Just pray, just pray, just pray." Anhte myi mang shabawn yet rau sha Karai Kasang wa hpang de e kyu hpyi dingyam sa shang wa ga. Wa Karai Kasang e, nang wa tsawra kashu kasha ni, dai ni chyoi pra ban sa ai laban shani nhtoi ka-ang hta e, nang wa tsawra kashu kasha ni, Karai Kasang wa hpe nawku daw jau lu na ahkying aten ahkaw ahkang hpe lu la ga majaw, Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn ai grau nna, nang wa tsawra kashu kasha ni, shani shagu, asak hkrung hkawm sa lam shagu hta Karai Kasang wa bau sin kawp maga, mada mara chyeju kawp e, nang wa tsawra kashu kasha ni galaw gun hpai shachyen shaja hkawm sa lu ai, tsun shaga lu ai lam mahkra gaw Karai Kasang wa chyeju san san re. Wa Karai Kasang e, nang wa tsawra kashu kasha ni, Karai Kasang wa na lata kaw sha re grau nna, nang wa n shabyin yang hpa mung byin tai lu ai n rai ga ai. Grau nna Karai Kasang wa ndai mungkan ga ntsa hta nga manga hkrung mahkrung mahkra gaw Karai Kasang wa lata kaw sha re, Karai Kasang wa e nang wa tsawra kashu kasha ni rai timung, Karai Kasang wa a man hta e grau nna n ging n dan, malap mali grau nna e, Karai Kasang wa a man hta e nhtap nhtuk re asak hkrung chye kashu kasha ni rai nga ga ai, wa e. Nang wa tsawra kashu kasha ni a asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta Karai Kasang wa shading sharai chyeju mung Karai Kasang wa nang tawn da ya mi. Karai Kasang wa ring hkang bau sin kawp maga, mada mara chyeju kawp hta e hkawm sa shachyen shaja gun hpai lu nna, ahkaw ahkang ahkying aten mahkra mung Karai Kasang wa lata kaw sha re, Karai Kasang wa nang yawng a ntsa, Karai Kasang wa bau sin mada mara chyeju jaw ya mi, grau nna e. Dai ni nang wa tsawra kashu kasha ni ndai shara kaw e grau nna, ngwipyaw kabu gara simsa ai hte nawku daw jau lu ai zawn grau nna e, nawku shara n nga ai grau nna, nam maling hkan e hprawng hkawm, yen hkawm, hkrit kajawng rai nna hkawm sa nga ai kashu kasha ni mung law law re ai. Karai Kasang wa e dai ni a ntsa mung Karai Kasang wa shanhte a ntsa myit mada shara Karai Kasang wa nang tawn da ya mi. Dai ni mungkan ga ntsa hta e grau nna e, jut shara shagu hkan e majan ni byin ai grau nna e, sanat mahku nsen lapran hta e hkawm sa nga ai mungkan ga na grau nna, Karai Kasang wa hpe chye ai n chye ai kashu kasha ni yawng a ntsa hta e, Karai Kasang wa kaw na grau nna mauhpa chyeju, Karai Kasang wa nga ai ngu ai hpe e, Karai Kasang wa chye shangun let grau nna, Karai Kasang wa yawng a ntsa lam woi ningshawng da ya mi. Dai ni anhte buga hta mung dai hte maren, majan tsinyam lapran hta e hkawm sa nga ga ai, Karai Kasang wa e, nang wa tsawra kashu kasha ni, kyu hpyi ai hta lai nna hpa n dang di lu ga ai. Mahkra hpe dang di lu ai gaw Karai Kasang wa chyu sha re, Karai Kasang wa e yawng a ntsa hta Karai Kasang wa lam woi ningshawng da ya mi. Dai ni anhte amyu sha ni hta rai timung, majan tsinyam amyu myu hkrum hkrang nga ai, dai ni anhte lu ging lu ang ai ahkaw ahkang mahkra hpe mung Karai Kasang wa nang jaw ya mi, grau nna, anhte kabye nga ai, kabye du taw ai shara shagu hta rai timung, Karai Kasang wa mungga shadan shadawng lu ai shara lamu ga she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi, grau nna e, Karai Kasang wa nang n ra sharawng ai kaning re hpara ni hpe rai timung, Karai Kasang wa nang yeng seng kau ya mi, grau nna nang wa tsawra kashu kasha ni, anhte amyu sha ni, Jinghpaw amyu sha ni ngu nna mung, Karai Kasang wa anhte hpe masat tawn da ai hte maren, lamu ga mung masat da ya ai re, Karai Kasang wa e, anhte kabye du ai shara shagu hta Karai Kasang wa hkrung ai mungga hte e grau nna hkawm sa chye kashu kasha ni she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi, Karai Kasang wa grau nna mungga shadan shadawng ai kashu kasha ni she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi. nang wa tsawra kashu kasha ni myit ai mang ai lam hku n rai u. N re sha, Karai Kasang wa nang ra tsaw awng shawng ai hku na hkawm sa chye ai kashu kasha ni, amyu masha ni mung, Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi. Dai ni nang wa tsawra kashu kasha ni, maigan mungdan shara shagu, kashu shara shagu hkan e jam bra nga saga ai, Karai Kasang wa e, grau nna, tinang seng ai magam bungli hpe shachyen shasha gun hpai nga ai ahkying aten, tinang man ai magam bungli lam mahkra hta rai timung, grau nna Karai Kasang wa hte e rau sha hkawm sa chye ai kashu kasha ni, Karai Kasang wa nang shabyin shatai, dai ni Amerika mungdan hta mung, anhte amyu sha ni grai law htam wa saga ai, Karai Kasang wa e kaman lila tawn da n re sha grau nna, Karai Kasang wa nang, kashu shara mi hta sha pyi jai lang akyu jashawn lu ai kashu kasha ni she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi, grau nna, Wa Karai Kasang e, grau nna anhte Dallas Fort Worth hta rai timung, anhte amyu sha ni law htam nga ga ai, Karai Kasang wa e, ndai shara kaw nhtoi jahtoi lu ai kashu kasha ni she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi. Dai ni, DFW KBC ngu nna mung anhte ndai kaw hpawng de nga ga ai, Karai Kasang wa e, ndai hpawng hta rai timung, Karai Kasang wa nang rau dung ya, rau hpawng ya mi, grau nna, Karai Kasang wa woi awn ai nawku hpung she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi. Dai hta e anhte ma kaji kaba yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa kaw na, shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang wa nhtoi hte rau sha, tinang seng ai magam bungli hpe shachyen shasha gun hpai lam shagu hta rai timung, Karai Kasang wa lam woi ning shawng tai ya mi, grau nna, dai ni anhte ma ni mung grai law saga, ndai ma ni a ntsa hta Karai Kasang wa nhtoi jahtoi ya myit, Karai Kasang wa na shanhte a myit masin kraw lawang hta htawk ya hte e, grau nna shanhte kaba wa ahkying aten mahkra hta rai timung, Karai Kasang wa hpe e hkrit hkungga chye kashu kasha ni she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi. Dai ni ramma ni mung nga saga ai, ndai ramma ni a ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa ndai shara kaw na Karai Kasang wa mungga, grau nna, myit masin kraw lawang kata hta e Karai Kasang wa mungga jung let shanhte hkawm sa galaw gun hpai shachyen shaja sa mat wa ai lam shagu hta rai timung, nhtoi jahtoi lu ai ramma ni she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya myit. Dai ni kanu kawa ni tinang galaw nga ai magam bungli, shani shagu na mawdaw gau hkang ai lam shagu hta, Karai Kasang wa nang ma ni hpe bau rem ai lam shagu hta e, hkri ba lit li ai lam mahkra gaw Karai Kasang wa lam woi ning shawng tai ya marang e, n-gun atsam Karai Kasang wa jahpring tsup ai marang e, kashu kasha ni hpe bau rem makawp maga lu na chyeju, Karai Kasang wa hte n daw n hka, shin achyin chye kashu kasha ni grau nna kanu kawa ni mung Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi. Dai ni asak gut gu sai, anhte kanu kawa ni mung nga ga ai. Anhte nawku hpung a ntsa hta rai timung, kashu kasha ni a ntsa hta rai timung, grau nna akyu hpyi ai hte e, grau nna shaman ai hte mung, nawku hpung hpe e grau nna shalum ai kanu kawa ni she Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya myit, grau nna hkam ja chyeju mung Karai Kasang wa nang tawn da ya myit, yawng a ntsa ngwipyaw hkam ja bu gara chyeju Karai Kasang wa nang tawn da ya myit. Dai ni anhte hpe woi awn nga ai, anhte a hpung woi, sara kaba Apya La Seng a ntsa hta rai timung, shi myit ai mang ai yaw shada ai lam shagu hta Karai Kasang wa hte rau rai nna, Karai Kasang wa ra tsaw shawng ai hku nna, grau nna Karai Kasang wa lam madun ai hku nna, nawku hpung masha ni hpe rai timung, mungga hku nna mung, lam amyu hku nna mung, woi awn chye, woi awn lu nna, ahkaw ahkang atsam mung Karai Kasang wa nang tawn da ya mi, hkam ja chyeju mung Karai Kasang wa nang tawn da ya mi, dum nta masha ni yawng a ntsa Karai Kasang wa kaw na nauhpa shaman chyeju Karai Kasang wa nang tawn da ya mi. Wa e grau nna, ja wa akyu hpyi myit dum maga ai. Dai ni ndai shata hta e, shangai nhtoi gu ai kashu kasha ni mung nga ga ai, ndai ni a ntsa, yawng a ntsa Karai Kasang wa kaw na, dai ni ndai ahkying aten du hkra, Karai Kasang wa lam woi makawp ga, chyeju kawp hta e hkawm sa lu ai, shachyen shasha gun hpai lu, Karai Kasang wa chyeju san san re, Karai Kasang wa e matut na du na ahkying aten shangai nhtoi mahkra hta e timung, Karai Kasang wa bau sim kawp ga, chyeju kawp hta e grau nna galu kaba rawt jat wa lu na chyeju, sut su nga mai ai chyeju, Karai Kasang wa hpe e hkrit hkungga nna grau nna nhtoi htoi lu ai chyeju mung Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi. Karai Kasang wa yawng a ntsa ngwipyaw hkam ja chyeju mung Karai Kasang wa galoi mung tawn da ya mi ngu na ja wa akyu hpyi myit dum nga ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni ndai shara kaw e du dung nna akyu hpyi dum lu nga ai kashu kasha ni ngai hkrai ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa kaw na nhpaw n ya ai, shaman chyeju, ngwipyaw hkam ja ai chyeju gaw yawng a ntsa hta Karai Kasang wa nang tawn da ya mi ngu na, dai ni nang wa tsawra shadang sha kyu hpyi lam n hkum n tsup n ging n dan mahkra hpe jahkum tsup ya lu, Hkristu Yesu mying sang hta akyu ara hpyi ga ai Karai Kasang e. Amen. Yawng ngwipyaw ai hte a lu ai laban nhtoi rau ga, wuna shawng nnan shakram yu nngai. Anhte dai ni na, nawku lamang byin tai wa lu na matu lam amyu myu hku na shang lawm ai nawku hpung masha ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, dai hta grau na gaw dai ni na hkying ten sa jaw let sha du shang lawm ai nawku hpung masha ni langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngai hku na nawku hpung de seng na shana ra ai kadun mi hpe shana na nngai. Du wa na bat gaw, October 27 ya nawku lamang hpe woi awn na ni hpe ngai hku na shana na nngai. Tingnyang up jan Shang Htying Htu Lum, mungga sara num Ran Ja San Lai, akyu hpyi sara Mahaw Hka Li, alu ap hpungtau Maji Seng Naw, Chyum laika hti jan Hkret Bawk Tawng, praise and worship gaw kawa la ni rai na hku re, pianist gaw shadang Sharem Mangai Ning Shawng rai na hku re ai. Lai wa sai bat shang alu hpe ngai hku na shana na nngai. Shawa alu 493, buga tsin-yam malum lap 20, htam shi alu 600, gawgap alu 92 yawng rai jang, 2205 rai na hku re ai. Jaw bang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na, laksan hku na shana ra ai lam gaw, anhte nawku ngut jang hpawt lak nga ai i, dai wa anhte yawng jawm sha na she anhte kanawn mazum le anhte bra sa wa ga, bai na she anhte du wa na bat gaw hpang 3 na bat re ai, dai hta ya dai ni n lu du ai hpung masha ni hpe ma i, shana mayu gaw anhte du wa na bat hta gaw anhte adu sha, anhte lu hkra lu sa wa ga, hpa nai nga anhte du wa na shata 2 na lamang hte seng na hte, anhte nawku hpung na, anhte jai lang nga ai ja gumhpraw hte seng di na i, anhte kaji kajaw sha lang ai lam hpe galaw sa wa na hku re ai, dai rai majaw, anhte yawng hpe chye shangun mayu ai, dai yang she yawng hpa baw byin taw re hpe chye na re majaw i, dai rai majaw du wa na bat hta, anhte alu sha sa ga, bai na laksan hku na gaw, anhte KBA mung shawa zuphpawng i anhte dai ni nga ai, anhte host hku na anhte galaw san na lam hpe kalang mi bai shadum ai hku re ai, dai rai majaw anhte dai ni gaw loi mi kyin na i anhte off day hpe anhte ni la ga ngu na yawng hpe n-gun da ting mayu ai, hpa nai nga anhte Friday, Saturday, Sunday rai majaw i malawng gaw Saturday, Sunday gaw malawng off bai, rai ting Friday, Thursday hkan ni gaw anhte masha n-gun law ra na re ai, ngut ai rai majaw, chyeju hte anhte ni myit shajin let i anhte yawng shang lawm sa wa ga, bai na she ya anhte November hte December gaw anhte chye ai hte maren anhte Thanksgiving sa wa sai, Christmas sa wa sai rai majaw gaw anhte ni yang she kapru katup i lajang ai n rai sha anhte chyeju hte ma ni hpe anhte lamang hta anhte shaning shagu lamang anhte galaw ai zawn sha rai na re ai, dai gaw anhte n hprai sha lung shang lawm wa na matu anhte ya kaw na anhte shajin sa wa ga, ngu na ngai hku na saw lajin mayu nngai, bai na hpang 3 hku na gaw dai ni nawku ngut ai hpang i spiritual team ni meeting nga na re ai ngu hpe kalang bai shadum mayu ai, chyeju kaba sai. Nawku daw jau ai lamang ni hpe angwi pyaw sha ngut la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni anhte na lu ai mungga hta mung i, anhte chye lata hta la na nga jang gaw, ga baw kaji gai law hka pru wa i, anhte sara anhte hpe n-gun jaw lai wa ai mungga ni yawng gaw, langai hte langai mung gai connection byin ai. Dai kaw na langai mi ngai sakse hkam ga nga yang, dai sara tsun wa wa kaw na, dai wrong priority i, anhte lata la ai lam ni, gara hpe ahkyak kau tawn ai ngu hte seng na, kaja yang dai ni mung, anu mung, kaji mi dai baw, gang dun gang jen ai, chyi byin ni hku rai nga. Sut gaw shi gai ra sharawng ai on the spot i, basketball hpe shi kasup ai. Dai ni magum bu ai game rai nga, rai timung, shanhte mung hpa majaw galaw da gaw n chye i, 12 hta shanhte game activity gaw, dai gaw schedule rai nga, dai masut dap yan nu dum ra, dum ra majaw sa ngu hku n re sha i, ga tsun tsun ga yang i, music dum ai masha gai law le i, senior ni mung gai nga ai, lama ma shi n lu, amnawng rai ting langai ngai gaw, sa dum na sha rai nga, rai timung, tsun mayu gaw, ndai zawn re lata la ra wa aten hta, bai myit dum lu ri, ngai hku na gai hpu shing galaw i, dai hkum sa ndai sa ra ai, gai law ga shin shaga lam n nga sha ma hku na nan shi na dawdan ai lam hte i, lu sa shang lawm lu ai, hta n-ga wenyi shadut ai zawn sha na mungga mung dai zawn re wa shaloi, ngai dung madat let gara hku hkam la lu, you the only one pick the priority i, anhte rai nga lata la lam gaw, nang hpa hpe lata la mayu gaw, anhte sha re, lata la mung anhte sha re. Dai majaw anhte a lata la lam, ndai gaw majoi, anhte mung myit kaw i byin ai hta wa tai sai majaw tsun ai sha rai ni, dai hta grau kaba mu ni gai law ai i, dai hpung masha ni, masha shagu hta anhte up and down, up and down i gai nga la, anhte na lifestyle gaw, dai ten hta nang down sai ngu na matut mi sha tsun ai zawn ma chyangai zawn matut down mat wa jang gaw, anhte na matu gaw lata la lam tsawmra mi shut ai de du wa chye ai ngu hpe ngai hku na hkam la let ndai sharing galaw la. Gara kaga langai gaw bai rai nga sha, ndai kyu hpyi hte seng na i, gai yak ai ten na gai kyu hpyi ngu hpe masin hta tsawmra hkra, dai ngai she n galaw yang n mai ngu myit kaw na gai kadu pru le i. Ndai gaw hpung masha dingsa ngu ga i, moi anu ni nnan du wa ten hta hkrum sup ai ni hkai hkai gai law nga. Anu ni ndai kaw nnan du wa hkying ten hta, ndai apartment nga i, Indigo gaw apartment sa rawng ai. Dai apartment pyi anhte gaw work credit i n nga shi ai, tsam marit shara kaba hku na i, shi gara gaw ama hkam na sa shap ai gaw, ndai apartment lu shap la Karai Kasang chyeju de. Dai anhte a bawk ni woi awn yawng ni chye le i. Ma masum hte nnan du wa hkying ten hta, anhte hta hpa baw ngu na i, hpa mung stable n byin ai le i, nnan, asan san tsun ga nga, yup na ndai mattress i, dai byin n nga le. Kaga gaw n tsun ra ai shara gaw hprup rai sai shara yawng chye i. Ndai mattress yup na n nga, apartment gaw lu shap sa. Ndai jang just ground, anhte gara hku yup na. Rai timung, dai hpe kalang mung yawn hpa ngu gaw, n myit dum ai, yawn hpa ngu pyi n myit ai. Aw ngai gan machyu na ndai nta lu sai. Dai ram sha anhte gaw, anhte hpe yawng galaw da ya Massachusetts gaw, apyi asi yawng grau kaja. Rai timung, anhte nang hte htawt na matu byin wa ai ten hta, dai hku byin mat ai, anu ni. Bungli n nga ai, apartment rawng na langai sha nga ai. Rai timung, dai ten hta, anhte ni gaw, galoi mung i ya du hkra naw galaw ai, hkying 8 hte hkying 9 lapran hta ma ni hpe ndai night devotion ya kyu hpyi ai lam hpe lu woi, shana yup kyu hpyi hpe anhte pungman galaw ai timung, dai ten hkan ma ni kaji ji sha i mu ga ni gaw chye na rai, sut ni yawng dan si, yup ku ntsa hta i, gawk langai gaw sha yawng ni yup ai, kabu lu ai anhte ni, Karai Kasang na shawng man hta kabu lu ai, kalang mung gai yak sai, gai matsan ai, kalang mung atui gaw pyi n shang ai, mauhpa re ai. Rai timung, kalang marang anhte sara kaba sa kawan na, mungga kadun hte n-gun jaw shaloi gaw, yawn ai zawn gaw bai byin wa wa re i dai hku. Tsun mayu gaw, kyu hpyi ai anhte ni dai aten hta, ta gindun na family ni anhte aten lu jaw ai. Dai hta n-ga anhte nawku jawng sa sa lama yin dai hta pyi grau tsan ai la. Lama church gaw anhte nawku daw jau nga ten hta, hpung masha ni ndai kaji kajaw sha naw du yang, galoi mung anhte ni lawan jau lu du, abawk nga yang dum yang, i anhte law malawng hkrum tsup ai. Lu du ai family ting arau, tan si di na, i, laban du sana nga yang gaw, oh, ma gaw kadai hpa palawng hpun na prepare mung gai law ga lu galaw. Tsun mayu gaw, dai a dai ni na dai mi sha tsun wa ten hta myit kaw gai hkra i. Rai dum ai, gawng dum ai ngu tsun ai, kadai man n na ra i masha gaw, anhte mung kadai mung n ra. Rai timung, tinang byin taw yang pyi gaw, nang byin ai nga jang, no, ngai n re, dai hku sha tsun na. Rai timung, ya sakse hkam tsun dan mayu gaw, dai ten nga ni dai hku lu, grau lu galaw zawn hkam sha, Karai Kasang hte grau ni zawn hkam sha lu ai. Rai timung, ya nanhte, anhte hpung masha ni yawng ni hkau chyap ai ni mung mu nga chye nga ye, anhte a sak hkrung lam ni lam shagu hta galu kaba wa sai. Anhte sha n re, ndai hpung masha ni yawng le i, yawng galu kaba wa ahkying aten hta, hpa majaw anhte ni dai hpe galaw na matu, yak wa zawn hkam sha wa anhte dinghkrai le i, anhte dinghkrai family ni. N yak ai sha grau ndai lam hta improve byin ai family ni mung nga na ngu shadu ai. Rai timung, anhte family ni hku na tsun ga nga jang gaw, kaga lam hta gai galu kaba wa lam ni nga ai, san sha tsun ga nga yang, moi bungli pyi n galaw ai, madu wa langai hta bungli galaw ai, anhte ni atsawm lu nga, Karai Kasang hta rau ta gindun na kyu hpyi mai. Rai timung, ya dai ni na aten hta, family yawng arau hkrum tsup na nawku daw jau sa na pyi yak ai ahkying aten ni du wa. Ndai gaw mi sha tsun ai zawn i, wrong priority gaw anhte ni mung lawm ai ngu na sakse hkam ai hku re. Dai shaloi anhte ni hta la, latsa la, ahkyak tawn ai lam shut wa, ten hkyen ten hta, anhte na decision ni shut wa i, wrong decision ni mung galaw hkrup wa ai. N kam byin ai ni mung byin wa, dai hku re ni. Tsun ga nga yang, kaga lam hta de galu kaba wa ai, 1891 jan lahka ni lu wa timung, dai hku sha, struggling galaw, n galaw ra yang, galaw ra hkra re ni pru wa. Dai marang e, ya ahkying ten hta asan sha tsun ga nga, anhte Karai Kasang gaw hput dit dit na si shang wa ten re. Tsun ga nga yang, n-gun jaw mayu ai hte maren sha, ndai sakse hkam ai de mung rai wa ga nga, n myit mada da, n hkyen da, rai ni, sara mungga, wenyi daw tu hti ai nga, dai yawng gaw connection nga wa, nanhte myit dum ai kun chye, last week hta mung sara, rai le, sara mungga htawn ai sha mung, dai kyu hpyi de seng na, gara hpe, nang gaw i galaw dan hkra re sara, ma ni hpe madun ai zawn rai tim, dai gai, anhte a matu akyu rawng ai. Gai nan ndai chyeju dum ai, woi awn nga sagu rem ni, sara kaba ni, wenyi hta anhte hpe alat byin hkra, woi dun la nga majaw mung chyeju dum ai hku re. Dai majaw ya, ngai hku na, ndai anhte a sakse hkam ai hku na matut na tsun mayu gaw, hpa baw i ngu yang, anhte a shut ai lata la lam rai wa yang nga sara tsun ai hte maren, dai shut ai lata la lam mung kadai anhte sha re, you the only one pick that which one is first priority. I, anhte ni, anhte sha lata la re majaw, dai majaw, lata la lam ni anhte ni jaw na matu gaw, Karai Kasang hte moi yak yang pyi, hpa n nga ten pyi, dai ram lu Karai Kasang hte grau connection nga yang, rai anhte ni asin pye grau kaja wa yang, grau si shang ra ai ngu wenyi daw, dai hku myit shatut wa i ngai hpe gaw. Rai na anhte yawng mung myi hkrum mang rum sha wenyi lam hta grau na shakut shaja wa lu ni langai hpra dinghkai tai wa u ga, woi awn ya nga wenyi hta dun la nga ai sara kaba ni yawng ni a ntsa hta mung, Karai Kasang grau na jai lang u ga, ngu na ndai hte wa mi, sharing galaw mayu na jen la dat hku re law. Ya ndai, dai ni nawku daw jau ai hpawng hpe, anhte ni hpungdim dap lu na matu, mahkawn hti hkum 154, Hkristu sha shadik ya lu ai, nga ndai hpe anhte ni yawng rawt tsap let n-gup kau hte jawm shakawn let, dai ni a nawku daw jau ai hpawng hpe hpungdim dat na hku re. Hkristu e, nye wenyi gaw nang kaw chyu sha mu lu, ngwipyaw ai na, nang ngai chyam nga ya nga, nang hta sha mu. Yesu hta lai ga tai wa mu, nye myit shatsin lu. Asak tsawra kabu hpa gaw, Yesu nang kaw sha mu. Myit pyaw kabu na sha ngai hta, nang hpe gaw ngai n mu. Nye hkye matu hpe mi yu yang, shi tsawra myit nau la. Hkristu hta lai ga tai wa mu, nye myit shatsin lu. Asak tsawra kabu hpa gaw, Yesu nang kaw sha mu. Mungkan ga e hka htung ai hta, hkye ma sai hkrai ngai hkrum. Ngai na chyelang shagu nga yang, myit chye hpa Yesu nang kaw sa mu. Wa mung nye myit sha de n lu, asak tsawra dut hku hpa gaw, Yesu nang kaw sha mu. Htani htana myit dik myit pyaw lu ai chyeju hte anhte hpe lam woi gaw kap pawn ba nna, mungkan a nhtoi jum nhtoi tai let sakse tai na matu, anhte hpe shaga shapraw shatsam da nit dai. Sagu ram wa kaba Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw a lu ai kabu gara chyeju akyu ra, Wa Karai Kasang a n gaw n wai shawang tsawra myit shaman mang la ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a gaw kap pawn ba ai chyeju akyu ara gaw, dai ni Madu hpe nawku daw jau let sang lawm nga ai sagu hpung masha ji nban langai hpra hkum ngau shagu hte seng ang ai dinghku kashu kasha dum nta masha shawng lam hkam ma mahkra ntsa hta rai timung, lam amyu myu a majaw n lu du nga sagu hpung masha ni ntsa hta rai timung, du wa na sak hkrung lam mahkra hkum ngau shagu lagaw lahkam mahkra ntsa hta, dai Yehowa Karai Kasang kaw na shaman ai mangala ai, gaw kap pawn ba ai, shangwi shapyaw ai chyeju gaw, tut nawng dinggrin diktup anga nga shangun ya mali ga law. Amen. Amen. Amen.